Alumina, who Salabiro, Adobe Pagemaker 7.0 ma Lila Metakenda, space paragraph specifications, the Henda, John Way Pivara. Upper Mazan, Pellet Shibara, Pellet Mazan, Namio Bona, type, detail, correct specification, paragraph specification Pivara. Correct specification or but Madden in the Ma, Shimia Tabi Pivara, could it in Hena Jaro, paragraph specifications, the Hena, Lila Ama Pivara. Paragraph or Sabaido, paragraph local specifications Surara, a Tese Shimia Rapona, the paragraph specification Ma Bari Lolo Yale Sura, Norway, but Mason Sabaima, the Rian the Dai, the Gani talking about the DT, you know, type Ganivira, paragraph specification. Paragraph specification on Nebam, paragraph specification ma left ma without hamlet, Indian, left cup without hamlet, the Lamala Tajibam, for without the down, cross, that's when okay, like that as when left gun with all the Pidora, the Lemma, the Vago, Pidova, that's when Pokman is having for no. Get to go, then we all select Bar, type gun with paragraph specification go, Nelado, paragraph specifications dialogue about Jala, paragraph specification about Jala, get us when first line, but Mason line ma do up your you know, Wi-Fi. The issue or domain, the Tati or domain, okay, like that, and Wi-Fi door. Okay, but we don't do down, so we are, you know, to go. Type paragraph specification, sorry, the TV, no, select the TV select man. Type paragraph specification. I'm when the T although when okay get us 20 T although get you know you can let it go when the gun DT or when Mataro 0.5 in down in that paragraph specification Wi-Fi the gun Wi-Fi and the time right first left right Yapema Jaro Yapegani Mido Yape 0.5 loud television Dan Yapepon Yapa DT or Yodom okay the Nita Chilo Condo Upon the Arao the Gani Vido Dodging as no Tolu Yabare Paragraph oh women paragraph when I come on the alignment Shinabona the Nita Shime the sender going to send out Jones in there. The Goan Yapago get it, the Abago get it. Left Indian, the Goan right Indian, the Goan center. The Gonjaro, Pomani, Tatim or you right over no. Get the Gani Dora sign, type Gani with paragraph specification go when like that. Paragraph specification ma before after the Gon lady now the Alga Yama. You be alignment ma the call shin justify process justify Myanmar or do I shin yawa okay Myanmar or do I or justify low light hello how you know do type paragraph specification in my justify law way time okay then no the law way time no solution no okay ba get us me yado I no now that now that paragraph if I go the new engine is type gun paragraph specification paragraph specification video the if go the time of Wi-Fi time the Wi-Fi time
ဒီကောင်လည်း 0.5 ထားလိုက်မယ် before after ဆိုတာရှင်းပြရအောင် before ဆိုတာဒီအပေါ်စပိုင်းနဲ့အကွာဝေးဘယ်လောက်ယူမလဲ after ဆိုတာအပေါ်စပိုင်းနဲ့ဘယ်လောက်အကွာယူမလဲ before အရင်ရှင်းပြမယ်တလဲမအကွာယူမယ်ဆိုရင် okay နေလိုက်ဒါဆိုရင်ဒီအပေါ်စပိုင်းနဲ့အောက်ကစပိုင်းနဲ့ကိုတလဲမအကွာဝေးယူလိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးကိုမလို့ရင်ကျွန်တော်တို့ကလက်မဝက်လောက်ပဲလိုချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဒီနေရာမှာ 0.5 လောက်ပဲထားလိုက်ပါနော်ကဲဒါဆိုရင် 0.5 တောင်မှနည်းနည်းများသေးတယ်ဆိုရင် 0.5 များသေးတယ်ဆိုရင်type paragraph ဒီမှာ 0.2 okay နေလိုက်ကဲဒီစပိုက်ကဒီမျိုးဖြစ်သွားပြီဆိုတော့ကဲဒါဆိုရင်တော့နောက်ထပ်စပိုက်တစ်ပိုက်ကိုလည်းဒီတိုင်းပြင်လို့ရပါတယ်ကဲ type paragraph ဒီမှာ 0.5 ဒီနေရာမှာ 0.2 ဒီတိုင်းထားမယ် justify okay ဒါဆိုရင်အကုန်လုံးတူနေတူသွားနော်ဒါဆိုရင် save လုပ်လို့ရရပါတော့ကဲဒါဆိုရင်တော့ paragraph specifications ကိုနားလည်လိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအနေနဲ့အားလုံးအဆင်ပြေကြပါစေကျေးဇူးတင်ပါတယ်